Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad. Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana telah memberi nikmat kepada kita semuanya. Lalu matang keluarga Sahibul Hajat, yaitu Sahibul Bait, Ibu Karsiam sekeluarganya, Bapak Mustafa, Mas Mustafa lah, ini dari Bapak. Tadi single niki didoakan mudah-mudahan. Oh ya, ini tadi juga saya dengar ya, lagi napa nggih? Happy birthday. Ambal warso nggih Mas Mustafa. Kula minta bi khair, mudah-mudahan semakin bertambahnya umur Mas Mustafa semakin apa nggih? Dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, khususan buat Mas Mus berikut keluarga besarnya. Allahumma Amin. Lan setelah saya pun sedaya grup ngopi niki nggih dodo mburi. Jadi keringan bujangnya mangkat lagi ya. Alhamdulillah. Nggih. Sedaya grup kanca-kanca nggih mboten kula sebat salah setunggalipun kanca nggih mewakili kula mewakili kanca sedaya Mas Mus. Pilih wonten nggih mestilah kathah kelepatanipun. Nyuwun agungnya pangapunten nggih. Berikut nyuwun ngapunten tentang Ibu sinten? Ibune Mus lah nggih. Monggo sedherekipun kula mau tafsir mboten lepat niki mboten kesupen niki saking keluarga besar. Baca kirim dedonga nggih dhumateng arwah ingkang sampun sumare sebagai pondok bekti nggih dhateng yang sepak sedaya ingkang sampun lumiyi kita. Dan hadiah Fatihah buat keluarga besar Mas Mus, berikut ibunya, berikut keberkahan umur kita juga buat kita semuanya yang hadir di sini, berikut keluarga besar kita. Allahumma Amin. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi. Sayyulillahi lahumul Fatihah. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadratil wahid Bapak Warsono bin Wiryadi Kramah wa almarhum Salihin bin Warsono wa Bapak Wiryadi Kramah lan Ibu Raham wa ila rohi Bapak Warsito wa zaujati Ibu Wakam wa ila rohi Mbah Raksa lan Mbah Safina lahumul Fatihah. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lan nyuwun hadiah Fatihah nggih demi napa nggih mudah-mudahan keluarga besar selalu wonten ing lindunganipun Allah Subhanahu wa taala lan angsal rahmatipun Gusti Allah. Amin. Menika khusus datang Ibu Karsiam sakeluargi. Lan berikut kita sedaya ingkang hadir wonten ing mriki lan berikut keluarga besar kita. Amin. Lan nyuwun dengan keberkahan umur kita mudah-mudahan usaha warungipun Ibu Karsiam nggih sakeluargi mudah-mudahan angsal keberkahan. Manis-manis nggih kangge apa nggih sau kangge modal
ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Amin. lana walahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila jamil arwah muslimat wa ila jamil Rabbi hadzal majlis lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatihatu ila Imam Jalaluddin Al-Mahali rahimahullah Suyuti. Lahumal Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Cek. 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 Wah, kegedean banget. Kaget. Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Punten untuk lafaz Allah tak bismillah mawon nggih. Untuk ayat Quran nggih. Saya mental mawon. Mungkin kepanggih ayat afala ta'qilun mungkin paling repot. Nggih. Pun masalah lafaz Allah teng kalimat bismillah mawon. Mulai malih. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. Bismillahirrahmanirrahim. Tumma qasat mongko nuli sekeri-kerine atos apa kulubukum pira-pira atine sira kabeh. Ayyuhal yahud he eling-eling wong Yahudi. Esolubat tegese atos apa kulub ngangkobu lil haqqi nerima saking nerima perkara kang hak. Mimbati dalika saking mengkono-mengkono sakwise. Mimbati dalika saking sawise mengkono-mengkono kabeh. Ayil mazkuri tegese perkara kang mesti tutur. Min ihya il fatili saking nguripaken wong kang den pateni. Wamalan ing perkara atau wamalan ing apa qablahu perkara nggih saged ing apa nggih saged qablahu ing sadurunge ma minal ayati saking tanda-tanda kaagungane Gusti Allah. Bahya mongko tawi kulub kal hijarati
iku kal hijarati kaya pira-pira watu bil qaswati ing dalem atose au asyaddu utawa luwih atos au asyaddu utawa luwih atau banget luwih apane qaswatan atose minha saking hijarah. Wa inna minal hijarati lan teman sedune iku saking pira-pira watu lama yatafajjaru lama yakti perkara yatafajjaru kang mancur minhu saking ma apa al anharu pira-pira bengawan. Wa inna min halan teman sedune iku saking hijarah atau watu lama yakti perkara yasyakkaku iku yasyakkaku kang pecah apa ma atau hijarah fihi ku tetap ing dalam lafaz yasyakkaku idghamut ta'i utawi ngidghamaken huruf ta fil asli ing dalam asale. Terus lafal yasyakkaku niku aslinipun yatasyaqqaqu nggih didhamaken huruf ta niku datang fi sini ing dalam huruf sin. Nah niku pelajaran tajwid qiraah niki. Wa yakhruju mongko metu minhu saking ma atau watu apa alma'u banyu wa inna min halan teman setune iku saking watu ya perwatu lama yakti perkara yahbi tukang mudun apa ma ayang glundung niku ya itu artinya glundung ayang zilu tegese temurun min ngulwin saking dhuwur ila asfalin maring ngisor guling glundung gue min khosyatillahi saking wedine marang Gusti Allah wa qulubukum ta'i pira-pira atine sira kabeh iku la tata'atsaru orang labeti atau orang membekas sama sekali nggih apa gulub wala tali nulan ora lunak atau lemes apa gulub wala takhsha lan ora khusu apa gulub. Nah niki ayat niki badhe jelasaken nggih Gusti Allah matur teng Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki badhe ngudari apa nggih penjelasan ingkang sampun tebih sangat sebenarnya iku sing saking awal-awale cara yang pun dijelasaken teng mriki sing dimaksud mimba dzalikal mazkur sing saking mengkono-mengkono sing wis ditutur niku napa? Ki sing riyen enten kisah napa atose ati sing riyen napa niku khatamallahu ala qulubihim nggih niku pun diceritakaken sing riyen ngateras sing akhirnya napa dados tiang-tiang munafik ngucapan iman aslinya mboten iman. Nah terus diperingatkan diomongi ora diomongi niku mboten iman. Sing ayat sing riyen berbunyi niku. Ayo Ustaz itu yang dulu ingat sing Bismillahirrahmanirrahim innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Terus tiang-tiang kafir menika disanjangi mboten disanjangi dielingna ora dielingna tetep bae ora iman. Iku sing dimaksud tetep dados atine atos. Dados teng mriki Gusti Allah matur dados sing pun diceritakan yang dari dulu sudah ada mukjizat sekalipun terlihat langsung oleh Bani Israel, okay? Dan dijelaskan juga ada apa tragedi Rajapati kepada kaum Bani Israel ada yang meninggal sehingga saling tuduh siapa pembunuhnya sehingga pada sowan kepada Nabi Musa mencari sang pembunuh lalu suruh berdoa. Nabi Musa berdoa kepada Allah agar pembunuhnya ketemu, yaitu Gusti Allah akhirnya ngendikan apa? Fadzabahu baqarah. Setelah itu dengan wasilah baqarah disembelih terus akhirnya dengan lantaran menyabetkan atau memukulkan lidahnya sapi atau ekornya sapi itu pantingan mufasir niki Imam Jalaluddin atau Imam Suyuti. Imam Suyuti yang jelas niki. Akhirnya dengan takdir Allah atau dengan kekuasaan Allah yang dibunuh akhirnya hiduplah fahayyiyah hidup lagi atas niku
Dan waqala qatalani fulan wa fulan libnai ammi. Jadi yang membunuh itu akhirnya ketahuan. Yang membunuh saya adalah kedua saudara sepupu saya, putranya paman saya. Itu pun sudah terjadi kayak gitu, sudah dijelaskan oleh Allah tanda dalaila qudratihi, bahwa itu semuanya adalah sebagai dalil-dalil atau bukti kebesarannya Allah. Namun apa yang terjadi? Tsumma qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiyal kal hijarah. Jadi hatinya tetap atos seperti batu, okay? Dan batu pun itu masih bagus ini, atau sewaktu masih bagus. Karena apa? Wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul anhar, wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhul ma, wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah. Batu seatos-atos sewaktu iku masih wedari Gusti Allah. Buktinya apa? Begitu zatnya Allah muncul, atau zatnya Allah ketika itu muncul di situasi itu atau di lokasi batu itu melundung. Oke? Wa inna tengah ayat ini wa inna min halama yahbitu min khasyatillah. Batu-batu itu melundung saking medine ring Gusti Allah. Tapi justru hati-hatine kaum Bani Israel niki atau Yahud niki malan boten lunak wala talinu wala takhsha. Nggih. Napa sebabnya? Nggih pun lin pun kisah ngaten. Berpun ada pertanyaan? Boten. Wala talinu wala takhsha. Sing disebutaken napa nggih? Summum bukmun umyum fahum la yarji'un. Dados anane ati atos kuwi ora bisa menerima kebenaran. Ya mulai ini apa ya buat kita semuanya, ya tetap linkin elingan ya aja jadi wong anti. Begitu juga kita juga jangan menciptakan sifat anti kepada orang lain. Biasanya kalau wong anti ya orang bisa menerima kebenaran dari orang yang dianti ini. Nah gitu. Nah itu sing kados niku mungkin akhirnya apa membuat hati kita atau maka dari itu hindarilah sifat-sifat sombong atau sifat-sifat iri dengki, biar hati kita tidak atau secara bahasa Indonesia apa keras. Nah niku atos. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Wa mallahu lan ora ana utawi Gusti Allah iku bighafilin zat kang nglalekaken atau lengah nggih saged nggih. Amma saking perkara tak maluna kang padha agawe atau padha ngamal sapa sira kabeh atau Bani Israil iki. Wa inna ma yu'akhirukum lan pastine ngakhiraken sapa Gusti Allah kum ing sira kabeh di waktikum kadhe wektune sira kabeh. Nah iki maksudnya anane wong kafir atau wong Yahud atau Bani Israel atau kita sekalipun nggih. Niku semuanya ada hisabnya. Ada hisabnya. Jangan disangka Allah itu akan sini maksud niki wa mallahu bighafilin. Walaupun sekarang kita berbuat jahat. Kadang-kadang anak orang yang berbuat jahat dia tetap lenggang kangkung atau tidak peduli, dia pikir tidak ada catatan tentu. Nah buktinya aku berbuat jahat langkah apa? Langkah karma langkah apa? Aku malah dewe sugih, aku malah uripe kepenak. Nah itu ada nanti ada pembagian ada penjelasan juga nanti di ayat yang lain apa sebabnya anak wong sing ora sembayang ora iman kok malah sugih ya anaknya pinter-pinter sehat-sehat gagah-gagah ayu-ayu. Itu ada penjelasan di ayat yang lain. Itu namanya apa ya Ustaz dari istidrak siapa apa itu. Nah, itu nanti di pembahasan ayat yang lain lah ya. Nah niku makanya kita tetap harus tahu bahwa Gusti Allah mboten tilem. Semuanya ada hisabnya. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Gusti Allah tidak akan melupakan semua yang kalian lakukan.
semuanya ada catatannya. Mulane insyaallah angger wong duwe landasan itu dari Gusti Allah. Kita mau melakukan hal yang negatif, ya, walaupun tidak ada teman kita tidak berani. Contoh kecil, sebenarnya kayak saya dapat amanah dari abah. Kesul tukok nanu belanjaan anu. Jona jahitan. Jona jahitan. Wih jelas-jelasan ngobrol itu terjadi. Tapi alhamdulillah kan dikoyi di nang abah ya wis gue jujulane apa ki anak doko alhamdulillah. Nah, karena aku kan dari niat pengen korupsi, dilalah nang Gusti Allah ya. Wis bae diwai melas kan iku. Nah. Kayak ngerti wae asem. Nah, itu artinya perbuatan apapun yang kita lakukan kalau kita ingat Allah mengawasi kita, insya Allah kita tidak akan sembarangan. Hatta walau perbuatan yang negatif sekecil apapun kita mesti takut kepada Allah. Karena semuanya ada catatannya. Begitu juga kalian, buat teman kalian nang lambene ngomong iman atau nang lambene ngomong seneng kacane atine ora seneng, pada suatu saat sama Allah akan dibuka apa yang kalian simpan. Sing dia pun dijelaskan nggih. Sing apa? Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Allah bakal mengetonkan apa yang kalian simpan. Allah bakal memperlihatkan keburukan apapun yang kalian simpan. Maka dari itu wis dadi wong sing kepenakan bela. Ibaratnya anak sing ora cocok karo kancane cepet tabayun. Aten nggih, kados Pak Lukman sing riyen ada yang enggak sependapat atau tidak pas dengan kelakuan saya, mesti langsung tabayun. Ngene lho Gus, sampean kan dados apa? Publik untuk contoh masa sampean ngasih seneng ini itu. Ah, itu dia. Lagi Pak Lukman dielingna. Tapi alhamdulillah, aku jujur aku mboten niki niku kula mboten langsung emosi bahwa saya merasa enggak perlu dielingkan. Mulai kita selalu bahasanya apa? Lingkine, saling mengingatkan. Ingatan itu sih dimaksud wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Saja nama Nabi perkara sing ora jelas. Rasakan mari. Keduburi. Ada catatannya. Semuanya ada catatannya. Hati-hati. Aja gemam. Hati-hati, tak foto berat. Punti niku. Wa fi qiraatin ya. Dan wa fi qiraatin terus ini. Wa fi qiraatin langit dalam qiraat suwiji bitahtaniatik kelawan titik loro sing nang ngisor. Ki titik loro nang ngisor lho, udah titik loro nang dhuwur. Apa gue yang dhuwur? Aja dekat Gus. Assalamualaikum. Titik loro nang ngisor huruf ke berarti ya. Iya. Ki mau ayat mau ta'malun. Niku teng qiraat suwiji niku bitahtaniatin kelawan titik loro nggih menika huruf ya. Wa fihi lan iku tetep ing dalem berarti lafaz ya'malun. Kan udah disebutkan bitahtaniatin. Iltifatu utawi mengengokaken. Membelokkan. Bukan. Ngengokaken itu Mengengok. mani memperlihatkan itu sebenarnya Pak Carsono. Iltifatu utawi ngengokaken atau mengalihkan itu bahasa pahamnya itu. Nanti alhamdulillah. Ngapunten nih Pak Mustafa Sebul Bet nggih. Nu kali mandan. Nah, kebahagiaan kaum muslimin terutama ya organisasi NU ya kayak gini kebahagiaannya. Ini tidak diprotes, tidak boleh diprotes oleh siapapun. Ini termasuk kebahagiaan. Itu as-sa'idah fi talabil ilmi insyaallah ajar. Ganjaran nih walaupun kita sambil ketawa ketiwi insyaallah tujuannya nu sae. Kajenge mboten ngantuk, maten. Ini kan bahas titik loro dhuwur bae Gus Mamun. Iya mikir astagfirullahaladzim. Titik loro dhuwur gue berarti ya ta. Titik loro ini berarti ya, itu yang saya maksud. Pokoknya maning bahas kayak kolis gunung kembar ya kelingan maning. Bahaya.
Oke, oke, Kalau Sebenarnya tujuannya apik lah. Wis. intinya tujuannya kalau saya. Oke, ini mesti naam. Tayyib, cara bahasa Arab ngaten. Ampun keceron di mangan niku lho niku. Ini bitah taniatin kelawan titik lorong ngingsor berarti nggih huruf ya. Wa fi'lan iku tetap inter lafal ya'malun iltifatu utai mengalihkan anil khitabi saking pembicaraan. Khitab niku pembicaraan. Maksudnya ya'malun, ta'malun niku nggih berarti ta'malun niku fil mudhari. Secara langsung siro atas niku nggih. Yang kamu kalian yang melakukan itu artinya kita semuanya kena. Tapi kalau bilang ya'malun itu artinya domir yang ketiga, orang ketiga. Itu artinya orang Yahud atau Bani Israel. Terus khitabnya ke situ. Jadi khitab itu bisa ta'malun ya bisa, ya'malun ya bisa. Itu artinya ayat ini wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Itu bisa diterapkan buat ta'malun itu kalian yang mengerjakan semuanya. Kalian ini bisa kita semuanya. Nah ini dijelaskan tentang tafsir Jalalain niki Imam Suyuti bitahtaniyatin nggih wa fihi iltifatu 'anil khitab mengalihkan pembicaraan. Adapun yaf'alun itu artinya orang yang ketiga. Jadi kamu itu artinya dia orang banyak itu artinya orang ketiga. Itu khitabnya juga orang aslinya untuk orang Yahudi. Tapi kita juga harus tahu bahwa ayat Allah wa mallahu bighafilin bisa wa mallahu bighafilin amma ta'malun bisa temerak aplikasinya buat kita semuanya. Mandan mudeng nggih? Nggih. Dereng, apa yang dereng? Coba tanyakan. Dalam hal apa? Pripun? Titik 2 di atas. Alawis. Boten pirang kula sayang mriki. Nek badhe taken maju ke depan. Tasan mari nggih. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Afatatmauna onoto ngarep-ngarep atau mengharap sapa sira kabeh ayyuhal mukminun he wong kang padha iman atau wong mukmin ayyuminu. Nah ini ketemu malih yu'minun itu artinya orang ketiga. Domirnya nggih perlu dipaham. Ayyuminun yen to padha iman sapa sira itu kabeh yu'minun berarti orang ketiga. Jadi di sini menjelaskan afatatmau, apakah adakah kalian semua mengharapkan? Kalian semua itu maksudnya orang-orang yang mukmin. Mengharapkan apa? Ayyuminu yen to padha iman sapa Yahud. Ayyul Yahudi tegese wong-wong Yahudi. Nah ini menanyakan terus Gusti Allah niku teng memperingatkan teng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adakah sira Nabi Muhammad lan para sahabat lan para tiang-tiang mukmin niku mengharapkan orang-orang Yahudi untuk beriman? Nah kados niku nggih. Langkung kadhe sira kabeh waqot kana lan hale temeng ana sapa farikun pantan aito ifatun tegese kelompok minhum setengah saking Yahud ai akhbarahum tegese pira-pira ulamane Yahudi yasmauna podo paham atau podo ngrungu sapa akhbarahum atau farik atau taifah ngrungu kalamallahi ing pira-pira pengendikane Gusti Allah fi Taurat ing dalam kitab Taurat. Summa yuharrifuna mongko nulis keri-kerine niki masalah makna asline pun adalah minggiraken jan. Tapi berhubung niki kajenge paham enten tafsirane mongko nulis keri-kerine ngowahaken atau merubah sapa niku ulama-ulama Yahud hu ing Taurat. Ayyughayyiruna tegese merubah atau tegese merubah sapa ulama-ulama Yahud hu ing kitab Taurat. Mimbatima saking sawise perkara aqaluhu kang wis ngangen-ngangen sapa
akhbarahum niku ulama Yahud hu ing Taurat. Ai fahmuhu tegese wis padha paham sapa Yahud hu ing terus tegese sami paham sapa ulama Yahud hu ing Taurat. Astagfirullahaladzim. Punten nggih. Kula lagi konsentrasi kados niki nek saged ampun pating tuh, Bro. Selain. Kula terus mandan angel iki lagi mandan. Fokus. Sagel bali. Banyak pikiran. Wa hum utawi niku napa? Ulama-ulama Yahud iku ya'lamuna padha ngerti sapa Yahud. Ulama Yahud atau saya itu annaum teman setune ulama Yahud iku muftaruna padha gawe-gawe apa ya ini? Gawe goroh ya atasnya mengada-ada lah atus niku nggih. Niku sing maksud teng mriki ayat afatat mauna ayyuminu lakum wa qad kana fariqum minhum yasmauna kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Menika maksudipun Gusti Allah niku matur dhateng tiyang-tiyang iman nggih menika macane napa nggih sahabat-sahabat Nabi tiyang-tiyang ingkang iman, apakah kalian semua masih mengharapkan keimanannya orang-orang Yahudi? Ngaten bahwa sesungguhnya ulama-ulama Yahud walaupun sudah tahu, sudah mendengar langsung apa isi Taurat, tapi mereka semua mengingkari atau yughayyirunahu, merubah isi kitab Taurat. Bahwa mereka sudah tahu sebenarnya mimba dima'aqaluhu ay fahmuhu wa hum ya'lamun. Akhirnya mereka mengada-ngada atau merubah ayat-ayat Taurat lah kados niku nggih. Niku sing maksud ayat iki. Wal hamzatu utawi hamzah iku ingkar kadhe ingkar ailatat mau tegese ojo mengharap-harap sapa sir kabeh mukminin niku wau. Falahum mongko iku tetep kadue niku fariqah napa nggih ulama-ulama Yahud sabiqatun utawi kang dingini bil kufri ing dalam kekafiran. Nah niku dados niki sing dimaksud la tatma'u falahum sabiqatun fil kufri. Dados apa? Wis aja diarep-arep lah. Karena apa? Ulama-ulama Yahudinya itu dari dulunya kisah sejarah dari dulunya sudah dingini kafir, track recordnya gitulah. Dados rekaman kisah dari dulunya itu sudah kafir. Nggih pancen ingatan buktine apa? Dalam sejarahnya Nabi Musa membawa kaum Bani Israel keluar dari Mesir pun waktu dalam pengajaran Raja Fir'aun. Sungguh luar biasa itu. Sudah diperlihatkan mukjizat Nabi Musa dengan tongkatnya bisa membelah lautan. Itu kan mukjizat luar biasa itu. Ketika nembe mentas atau nembe nyebrang lautan sing dibelah kaum Bani Israel kan menyaksikan ada beberapa kaum yang menyembah berhala sapi. Lalu Bani Israel itu bilangnya apa kan Nabi Musa? Ij'al lana alihan kama yaj'al lahum alihan. Jadikanlah berikanlah kami atau jadikanlah buat kami Tuhan seperti Tuhan mereka. Kita pengen punya Tuhan yang maujud. Mbok kurang ajar. Setelah itu belum selang lama selamat dari kejaran Firaun itu loh. Di jalan itu pun masih ibaratnya baru mentas dari selamat dari kejaran Firaun. Itu melihat kaum Arab di situ nyembah berhala sapi. Itu minta pengen dibikinkan Tuhan yang seperti Tuhannya mereka. Buktinya apa? Ketika Nabi Musa alaihissalam itu dipanggil oleh Allah untuk menerima wahyu Taurat dalam waktu 40 hari kisahnya itu ada seorang Musa As-Samiri justru menjadikan kesempatan nggak adanya Nabi Musa, karena waktu itu adanya Nabi Harun yang dititipi ya. Nabi Harun adalah Nabi yang sangat lemah lembut. Di waktu 40 hari itu Musa As-Samiri itu yang diasut justru diasuh oleh malaikat. Itu justru karena nafsunya, karena sombong, karena pengen
dihormati orang, akhirnya membuat berhala anak sah. Nah itu waktu kayak gitu aja track recordnya udah luar biasa. Baru saja diberi mujizat sudah kafir. Nah niku. Terus malih Tadgaying وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. Wa idza laqul nalikane ketemu ayil munafiqu tegese pira-pira munafik al yahudi ya munafik wong Yahudi ke maksudnya ketemu alladzina wa akeh amalu kang padha iman sapa alladzina qalu padha ngucap sapa alladzina qalu padha ngucap sapa munafik iki maksudipun amana iman sapa kita bi anna Muhammadan lawan teman sedherek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nabiyun seorang nabi wa huwa utawi Nabi Muhammad iku al-mubasyaru dan habaraken ngaten nggih bihi kelawan bi ing fi kitabina ing dalem kitab kita maksud kitab kita ki kitab napa niki wau Bani Israil Taurat maksudnya niku terus wa idza laqul ladina amanu dan ketika wong-wong munafik Yahud niku wa kepanggih kali tiang-tiang ingkang iman menika ngucap iman teng lambe niku iman bahwa bersaksi bahwa Muhammad adalah seorang nabi yang sudah diberitakan di kitab suci saya yaitu kitab Taurat. Di kitab Tauratnya sudah tertulis bahwa Nabi Muhammad itu sudah tertulis, sudah dikabarkan bahwa ciri-cirinya waktu itu dalam kisah kita tentang lain juga referensinya ada bahwa Nabi Muhammad nanti ciri-cirinya kayak gini, sifatnya begini-begini. Itu di mulutnya bilangnya iman kepada orang-orang yang iman. Saya iman loh, masalah di kitab saya juga sudah ada. Nanti kan yang ngatain ini sini maksud wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khala ba'duhum ila ba'din qalu atuhaddithunahum bima fatahallahu 'alaikum liyuhajjukum bi'inda rabbikum afala ta'qilun. Wa idza khala lan arikalan nyepi roja'a tegese kembali sapa ba'duhum sebagiane wong-wong munafik Yahud kembali ila batin maring sebagian qalu padha ngucap sapa niku wau ulama-ulamane Yahud airu usaihim tegese ulama-ulamane Yahud ngucap alladzina ing akeh lam yunafiku kang ora padha munafik sapa alladzina liman maring wong nafiku kang padha munafik sapa man. Nang ngucap iku atuhaddithunahum bima fatahallahu 'alaikum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala ta'qilun. Ngucape napa? Atuhaddithuna ana ta menceritakan sapa sira kabeh. Nggih maksude teng kanca-kancane munafik niki. Niki maksude wa idza khala. Nah niki perlu dipaham. Khala niku arti aslinya itu nyepi nggih, menyepi. Nah, berhubung niki berarti itu artinya ini fi'il. Oke, wa idza khala badum. Kenapa kok terjemah apa tafsirannya roja'? Terus nyepi sama kembali kan adoh sebenarnya nyepi dan kembali. Nah, itu artinya ini fi'il. Terus khala niki maksudipun ingin menunjukkan dua fi'il. Nggih, mulane teng mriki tafsirannya roja'a kembali. Terus muta'adinya khala niku kan bihi. Nah, kenapa teng mriki kok ila ba'din? Ba'duhum ila ba'din. Dan itu artinya ingin menunjukkan dua fi'il tapi fi'il yang satunya tersimpan atau kata nggih khala sepi.
Mulanya tafsirannya roja'a karena menunjukkan dua fi'il. Nah, niku butuh maf'ul bi atau dengan isyarah huruf jar, gimana kok ila. Terus menunjukkan nyepi memang di gue ila badin maring terus ila badin maring kaumnya. Maring sebagian kaumnya itu artinya apa? Kembali. Terus hakikatnya wa idza khala ba'dum ila badin ini mau menceritakan bahwa ketika mereka wa idza khala ba'dum ila badin ketika kembali ke habitatnya atas niku. Ini menceritakan bahwa orang-orang munafik Yahudi itu kembali ke habitatnya. Hakikatnya begitu ini yang dimaksud. Terus roja'a yang dimaksud khala itu roja'a. Terus kembali. Terus tiang munafik ini kembali ke habitatnya. Dan lalu para pemimpin-pemimpinnya ini, pemimpin ulama Yahudinya ini, ceritanya ini menginterogasi apa habitatnya, apa kaumnya. Apakah kalian menceritakan atau sigung ya, atau haditsunahum bima fatahallahu alaikum liyuhajjukum biha 'inda rabbikum. Motivat poster ini gitu. Sing putih sing tereng. Atau haditsuna onoto menceritakan sapa sira nggih. Sapa sira kabeh hum ing mukminin, ayil mukminin tegese mukminin bima lan perkara fata kang membuka sapa Allah Gusti Allah alaikum sira kabeh. Ai arafa tegese meruhaken sapa Allah kum sira kabeh fi Taurat ing dalam Taurat min na'ti Muhammadin saking sifat-sifatnya nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuhajukum supaya menjadikan hujjah sapa wong mukminin kum ing sira kabeh. Liyuhasamu supaya moro padu apa ya mene hujah atau debat nggih sapa mukmin kum sira kabeh. Wallamu ta'ilam iku li sayrurati untuk sayrurah niku napa nggih lam yang untuk mengakhiri suatu pekerjaan lah nggih. Jadi kados lil akibah. Nah, akibatnya apa terakhir untuk kayak gitulah untuk mengakhiri suatu pekerjaan. Nah niki kados keterangan mau niku tiang-tiang munafik Yahudi niku kembali ke habitatnya. Atus niku jelas nggih. Ketika kembali ke habitatnya atau ke kaumnya itu bahasanya sudah lain lagi. Justru dia menginterogasi apakah kalian semua wahai teman-teman menceritakan tentang sifat-sifatnya Nabi Muhammad kepada mereka orang-orang yang mukmin kayak gitu kan? Kenapa kalau kalian sampai menceritakan sifat-sifat Nabi Muhammad nanti kita kalah hujah. Kata sendiri kan? Pasti perdebatan kita bakal kalah orang-orang mukmin. Itu pemimpin-pemimpinnya udah cara komplain ke kawan-kawannya ini. Yang kawan-kawan yang munafik itu. Padahal sesungguhnya ya emang benar. Maksudnya sesungguhnya benar bahwa di Taurat itu sudah tertulis sifat-sifatnya Nabi Yina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi keinginan orang-orang ulamanya Yahudi itu tidak boleh diceritakan kepada orang-orang mukmin. Karena orang mukmin pada zaman itu orang-orang Arab. Sedangkan orang-orang Arab itu adalah notabene musuhnya ke orang-orang Yahudi. Makanya repot ini cerita kisahnya ini panjang. Sampai mana tadi? Disoirulati nggih. Sampun nggih. Terus itu maksudnya itu tadi jangan sampai menceritakan lah intinya kayak gitu. Ini baru pertanyaan. Apakah kalian semua wahai teman-teman menceritakan tentang sifat-sifatnya Nabi Muhammad? Tentang sifat-sifatnya Nabi Muhammad kepada mereka orang mukmin? Karena di kitab kita itu ada. Apakah kalian menceritakan? Gitu kan? Bihi kelawan kitab Taurat inda rabbikum ana ing ngersane pangeran sira kabeh. Fil akhirin dalam akhir wa yukum milan bodo juminakan sapa sira mukmin alaikum ing sira kabeh. Al hujjata ing hujjah. Bitarki ittiba'ihi ing dalam ninggal ngenut ngaring Nabi Muhammad. Ma'in bikum barang sulane ilmu sira kabeh bisi tekihi kelawan
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afala taqilun, ono to ora padha angen-angen atau ora padha mikir bae ora ngakal apa sira kabeh. Ki maksudnya aring kaum si ulama-ulama niki ngomahi sancarane lah afala taqilun. Terus kalimat afala taqilun ini saking Gusti Allah perlu dipangertos. Niki lagi ada pembahasan bahwa tiang-tiang lapongi ulama Yahud lagi ngomahi muridnya kayak gitulah ceritanya gitu. Jadi afalah takilun, kalau sampai kalian semua menceritakan tentang sifat-sifatnya Nabi Muhammad kepada orang mukmin, niscaya apa ya bahasanya itu afalah takilun, apa sih orang pada mikir kan bahasanya begitu, sering ngomahi lagi. Annahum teman setuhune mukminin ya yang annahum teman setuhune mukminin yuhajjunakum pada berhujah sapa mukminin iku ing sira kabeh idza hadastumuhum ari kalane menceritakan sapa sira kabeh hum ing mukminin fajan tahu. Nah niku sing kula bahas niku nembe wau. Habislah kita kalau sampai kalian semua menceritakan tentang sifat-sifatnya Nabi Muhammad kepada mereka. Karena annahum yuhajjunakum, karena mereka pasti menang hujah kalau sampai cerita. Pasti mereka menang hujah, menang debat lah kata saya itu. Kalau ketika sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala, awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ. Alun-alun mawon nggih. Awala ya'lamu nggih. Awala ya'lamuna. Ana ta ora padha ngerti sapa sira kabeh. Alima ya'lamun nggih. Niku maksude nggih sira kabeh. Al istifhamu utawi istifham. Hamzah istifham li takriri untuk takrir wal wawu te wawu. Ad-dakhil kang mancing alaiha yang atas wawu lil atfi untuk ngatof. Maksudnya napa niki nggih. Awala ya'lamun hamzah istifham. Niki asale niki kalimat asline niku wa ala ya'lamun. Nah iki maksudnya karena apa? Walaupun biasane asline niki kan biasane wa ala ya'lamun secara niku nggih biasane karena wawu ataf. Ini untuk di depan. Tapi karena kedatangan hamzah istifham itu artinya apa? Hamzah istifham itu apa? Hamzah istifham itu punya hak. Lahul haqqus sadariyah. Terus hamzah itu punya hak untuk di depan. Akhirnya dibalik. Sing asale niku wa ala ya'lamun dados awala ya'lamun itu artinya hamzah istifham itu lebih berhak daripada wawu ataf. Walaupun niku sedikit penambahan nahwu nggih, kajeng mandan keren sedikit nggih. Dados wawu huruf wawu ataf niku asline teng pundi-pundi niku biasane niku teng depan. Wawu ataf. Nah berhubung niki panjenengan hamzah istifham itu lebih punya hak untuk dikedepankan. Akhirnya sing maune wa ala ya'lamun dados awala ya'lamun. Niki ilmu nahwu juga bisa buat pelajaran buat kita semuanya. Contoh di LP di musola LP biasa sing ngimami jamaah salat Ustadz Gaying. Semuanya ya. Kok kerawuhan Ustadz Popi.
biasanya gue setiap jamaah itu Ustadz Gaying lah ya, udah biasa, udah Ustadz Gaying pokoknya ya terkenalnya di depan lah. Tapi dalam sejarah, dalam keadaan di situ Ustadz Popi lebih alim daripada Ustadz Gaying. Ustadz Popi lebih sepuh dari Ustadz Gaying. Itu artinya di saat walaupun tadinya Ustadz Popi nggak pernah kelihatan kan, otomatis selalunya Mas Gaying Mbak. Nah untuk ilmu adab atau pelanggaran nahwu di sini hamzah istifham lebih berhak daripada wawu ataf. Itu artinya Ustadz Popi, kalian semua harus sadar. Yaudah, karena ini Ustadz Popi lebih berhak, ya Ustadz Gaying harus ngalah. Sing mau nang Arab dadi nang bu, sing mau nang imam dadi mak. Nah itu perlunya ilmu nahwu kita aplikasikan dalam kehidupan kita ya begitu. Jadi orang uli gara-gara apa ya gila kehormatan anak sing luwih ngalim karo kita kok tetap mereka kan amburini kita mbok suul ada cara Arabnya dalil adab positif ya dari suul adab elek atau awon ingatan buatan peten pelanggaran ini terus enten hamzah istifham ya hamzah niki lebih jadi napa nggih lahul haq sadariyah. Jadi dia itu lebih berhak untuk tidak depan daripada wawu ataf. Sing waune wa ala ya'lamun dados awala ya'lamun. Sedikit mata paham gini sing dimaksud al istifham li takrir wal wawu ad-dakhilu 'alaiha lil 'ataf. Maksudnya ngaten nggih? Anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون أن الله إن teman sedene Gusti Allah iku ya'lamu dakang mudane ini sapa Gusti Allah maing perkara yusirruna kang den rahasiaken atau sebagai perkara yang dirahasiakan atau yang disamarkan wa malani perkara yu'linun kang diiklankan. Iklan berarti ya dijelaskan lagi, diiklankan, ditahirkan, ya diberitakan, betul sekali. Aima yafu aima tegese perkara yufuna kang den samaraken apa ma wa malah ing perkara ya haru kang den perlihatkan apa ma. Min dalika saking mongkon-mongkon nakti Muhammadin niku sifat-sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ghairihi lan liyane mongkon zalik. Fayar'au mongko pada kembali sapa niku Yahud. Terus mereka itu skala hujah lah intinya bahwa sesungguhnya sing memberitakan niki Allah ya'lamu yusirruna wa yu'linun yang memberitakan itu bukan orang-orang munafik. Yang memberitakan kepada orang mukmin bahwa sifat-sifat Nabi Muhammad adalah Gusti Allah. Teng Quran dijelaskan, teng Taurat pun ditulis nggih. Teng niki bukti niki. Teng ayat Quran pun jelaskan bahwa sifat-sifat Muhammad pun tertulis wonten ing Taurat. Itu artinya Gusti Allah sing memberitahu. Terus nggak ada istilah napa nggih? Taurat yang disimpan atau yang dilahirkan Gusti Allah itu bisa napa nggih? Mari ngertos lah. Wa minhum lan iku setengah saking wong-wong Yahud. Nah niki benten malih menjelaskan tentang ulama-ulamanya orang Yahud. Itu artinya orang-orang yang pintar. Nah sedikit menjelaskan terasa malih wa minhum ummiyun. Wa minhum lan iku saking tiang-tiang Yahudi, ayil Yahudi tegese wong-wong Yahudi. Ummiyuna utawi ummiyun itu yang buta huruf lagi, buta huruf, bodoh, boten saged maos, boten saged nulis. Yang awam itu tegese orang-orang sing awam. Nah jadi terus tiang-tiang Yahudi itu harus kabehne pinter. Nggih teng Al-Qur'an dijelaskan tiang Yahudi nggih enten sing ummiyun. Ummi kados niku. Nah niki saking tingginya laporan kita udari nggih. Kalamullah niku bahasanya itu luar biasa. Memang tinggi sekali niku kosakatanya nggih.
Napa sebabnya dinisbahkan bodoh kok malah dinisbahkan aring ummi, aring mama. Napa sebabnya ngertos mboten? Nah niku perlu diudari niki. Luar biasa kosakata saking maha tinggi kalam Allah. Itu artinya harus perlu ngaji tafsir. Kenapa kebodohan atau napa nggih ketidaktahuan buta huruf kok dinisbatkan kepada ummi atau ibu atau mama? Karena apa? Ummi atau mama itu dinisbatkan kepada bayi yang baru lahir, mesti kalimat yang pertama diucapkan adalah mama, ummi. Sebagian besar ngaten, kenapa dinisbatkan kepada ummi? Ya ini, karena bayi yang baru lahir itu dinisbatkan ummi ini, bayi baru lahir itu tidak mengetahui apa, tidak bisa baca, tidak bisa tulis. Nah, nggih. Nah niku sing dimaksud ummiyun, kalimat adab kenapa dalam hal enggak bisa apa-apa kok dinisbatkan dengan bahasa kosakata ummi itu. Nanti mbok ana sing salah paham, biungmu bodoh. Nah itu salah paham. Sing dimaksud ummiyun niku ini ku dinisbatkan dengan bayi yang baru lahir, mboten ngertos napa. Mesti bayi lahir mungkin tambah usia pertama yang diucapkan adalah ma atau yang Arab dikatakan itu mama atau ummi, mama sama aja. Insya Allah seluruh dunia walau bahasanya berbeda, anak-anak manggil pertama kali ibunya adalah mama, itu ummi yang dimaksud. Mandan sedikit paham ya penjabaran ini. Kelompok enten sing celane Al-Quran sembarangan ngarani ibu bahasa ibu kok bodoh. Ini penjelasannya. Sinti maksud umiin niku dinisbatkan kepada bayi yang masih belum bisa apa-apa. La ya'lamuna kang ora padha ngerti sapa ummiyun, orang ngerti Alkitab ing pira-pira kitab ayat Taurat tegese Taurat illa amaniya illa naniki nggih kula panggih sing ngaten-ngaten mandan kudu mikir wae. Illa anu kecuali kok tafsirannya lakin, tetapi mbok mandan bingung rek mboten iki. Illa kan kecuali tad. Kenapa tafsirannya lakin jajal? Kuwi nang takon jane jawab priwe. Illa kan angin, kecuali. Nah tafsirannya illa itu lakin. Nah angel. Nah itu perlu digali ini. Biarin dia buatan asal kata ayat, sing penting mandal memahami betul apa. Ini kalau piyambak ya sambil belajar sareng, betul apa gitu. Niki alhamdulillah nggih Gus Mamun jadi dalam kitab aku buka kitab tadi ya belajar maling ya Gus. Matur nuwun. Alhamdulillah. Nah, kenapa niki illa amaniyah, illa tafsirannya lakin. Nggih. Tetapi kecuali sekedar nggih. Mau berin Pak Kiai. Nggih. Nanti ngopine salah. Dodo mburi. Jadi dibaca di orang apa? Orang artinya kayak gue dang, cuman kenapa ilah tafsirnya lakin. Ada apa itu? Orang apa jelasan apa? Ya enggak ada. Kita yang jelas dengan ilmu naku. Untuk nafsiri suatu kitab itu harus dengan ilmu naku. Sorof gini miki anak aja nang Arab kan dijelaskan. itu kan kita mempelajari ilmu nahu. Makanya langkah bro penjelasan itu. Itu ilmu yang saya pelajari dulu tahun berapa ya? Jadi itu dipelajari ya. Abutan. Astagfirullahaladzim. Illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Gini, sing dimaksud kenapa illa atau tafsirnya lakin amaniyah niku istisna mungkotek. Lakin itu menjelaskan istisna mungkotek. Amaniyah kan istisna niku. Nek istisna minhu itu caranya sing caranya buatan mungkotek itu putus.
Ini kalau wasilin nggih. Ini calon nggih panggih. Illa amaniya angin atau tetapi nek angan-angan kebohongan atau niku nggih. Umniyun kalau kalian teng Arab nek bilang umniyun itu angan-angan ketone nyata tapi mustahil. Itu apa? Harapan yang tidak mungkin tercapai, apa itu namanya? Ngayal Itu, ya. menghayal bisa, tapi hayalan itu khayalun nyata tapi tidak mungkin tercapai. Hayalan Itu umniyun itu cara hayhata. Tepat sekali itu namanya hayhata. Tidak mungkin. Nah niku Impossible. impossible. Teman iki masalah tafsiranipun akadzib talaqqauha min ru'usaihim fa'tamiduha. Maksudnya apa? Kalau masalah ini ya. Illa amaniyah angin atau kecuali tafsirinapun lakin amaniyah tetapi ne angan-angan yang mustahil itu atau kebohongan itu ay akadziba tegese kebohongan talaqqauha kang nemoni kang nemu atau ketemu sopo ummiyun orang-orang yang bodoh itu tadi ha ing akadzib nggih apa amaniyah ha ing amaniyah atau ya akadzib sama aja tafsirannya kan akadzib amaniyah itu kebohongan min ru'usaihim saking pira-pira ulamane wong-wong Yahud faktamiduha mongko cekelan atau mempercayai buat cekelan itu ya kebohongan ulama-ulama orang Yahudi itu akhirnya buat cekelan orang-orang sing bodoh gue sehingga karena ulama menjelaskan sebenarnya hukumnya ini aslinya di Taurat A tapi karena ulama Yahudi itu punya kepentingan hukum A itu diubah menjadi B. Nah itu yang dimaksud dengan kebohongan. Sing akhirnya hukum syariat yang kebohongan itu dirubah jadi B itu buat pegangan orang-orang ummi orang yang bodoh itu repot. Nah ini mulanya jadi ulama itu kalau zaman sekarang itu ya berat. Sebenarnya ngatain. Seumpama teng Al-Quran membolehkan Bismillahirrahmanirrahim fankihu ma taba lakum minan nisa'i matna wa sulasa wa ruba. Seumpama niki nggih contoh acara yang maling guys najaba. Sing wis bojo nggih anteng kok urung bojo ribut. Pangupit. Nah, iki sing urung bojo ora usah protes. Iki baru contoh sebenarnya contoh ada ayat itu artinya apa berpoligami boleh dengan catatan itu maksudnya kan. Itu artinya hukum dasar syariatnya atau hukum tentang Al-Qur'an niku angsal. Tapi karena ulama itu punya tujuan sesuatu, karena ulama itu dekat dengan orang-orang kaum Hawa, kaum perempuan yang cantik. Biasanya kaum perempuan kok orang gelem dimadu, orang gelem dipoligami. Akhirnya mendekati ulama itu biar merubah ayat-ayat itu. Wong zaman mian kan ngaten. Niku mboten paham nggih sing dimaksud merubah ayat atau kebohongan. Nah niki mulane kebohongan itu adalah bukan dari Taurat. Ini yang dimaksud istisna mungkote. Paham enggak? Itu artinya kebohongan akadzib talaqqauha min rusaihim atau kebohongan ini walaupun dari ulamanya Yahudi, walaupun dari ulamanya ini loh. Itu bukan dari Taurat. Itu artinya kebohongan murni dari manusia Yahudi. Itu yang dimaksud dengan amannya itu istisna yang mungkotek. Terputus. Itu artinya akadzib ini bukan termasuk ayat-ayatnya Taurat. Itu yang dimaksud yang akhirnya buat pegangan orang-orang ummiyun, orang-orang yang kaum Yahudi yang bodoh itu. Ngaten nggih? Mantan paham nek istisna minhu itu artinya yang nggak putus terus kayak Taurat menceritakan sifat-sifatnya Nabi Muhammad di Taurat udah ada, insya Allah nanti juga ketemu di Al-Quran ya seperti itu. Kalau masalah menerangkan suatu syariat yang ceritanya yang memang selalu sama kayak gitu, itu artinya bukan kebohongan atas nego.
Sebenarnya di Taurat menjelaskan kayak gini A, oh tapi nanti di Al-Quran berubah jadi B loh. Itu artinya perubahan itu murni dari ayat Allah. Tapi kalau kebohongan itu hanya ciptaan ru'usaihim demi kepentingan, itu artinya istisna mungkoten. Makanya illa itu ditafsiri lakin karena itu. Lakin itu istisna mungkoten. Terus kebohongan itu artinya bukan dari kita tahu Taurat. Mantan paham nggih? Ini mantan caranya mantan angel salah menjelaskan tapi nggih insyaallah nggih paham lah ngaten lah. Insyaallah nggih cara menjelaskan wong kula men cara kula ngaten. Kula kelingan Mbah ya maghfurlah. Mbah Najmudin nggih ngaten. Mbah Yai maghfurlah. Mubarik ngaten. Nah terus ngeteng Abah Maulan kula tilem. Tapi pernah kula ngosen niku tafsir teng Abah Maulan tapi nggih. Insyaallah nggih mendekati ngaten maksudipun. Rasipun wa inhum illa yadhunnun wa inhum lan ora yen to pasti napa wa inhum aimahum lan yen to ora lan yen to ora utawi ki sapa wong-wong umiyun kowe mau lan yen to ora utawi wong-wong ummiyun fi jahdin nubuwatin nabi ing dalem mengingkari kenabiane kanjeng Nabi, kenabiannya Nabi gitu. Terus diingkari niki. Wa ghairihi lan liyane niku jahdin nubuwah. Mimma saking perkara yahtaliku kang mengada-ngada lah cara bahasa ini gimana Pak? Goroh atau mengada-ngada kalau goroh sama aja. Jadi mengada-ngada lah. Jadi mendatangkan kebohongan kata niku. Jadi mengada-ngada niki. Jadi mereka memang ulamane Yahud niku hanya mengada-ngada kata niku. Mereka mengingkari walaupun sudah tahu. Mereka sudah paham. Di kitab sucinya begitu, tapi diingkari. Illa yadhunnuna angin penyangkane sira kabeh dzunna ing penyangka wala ilma lan orang ilmu iku maujud lahum kadwe ummiyun fawaidun mongko tawi siksa kang banget aisydatul azabin tegese bangete siksa lilladzina kadhe wong akeh iku lilladzina kadhe wong akeh yaktubuna kang padha mencatat apa nulis sapa sira kabeh atawa wong-wong Yahudi atau alladzina alkitaba ing pira kitab bi aidihim kelawan tangan-tangane bi aidihim kelawan tangane alladzina ai mukhtalaqon tegese nggoroi atau napa nggih mangada-ngada sapa niku alladzina min indihim saking rasane alladzina summa yaqulu mengkono li padha ngucap sapa alladzina atau sing nyatet kowe mau alladzina sing nyatet kitab Taurat nggih min indillahi saking rasane Gusti Allah liyastalu supaya padha tuku sapa sir kabeh bihi kelawan kitab tuku samanan ing rega qalilan kang sedikit ai minat dunya tegese saking dunya wa hum mutawi alladzina iku al yahudi wong Yahudi ghayyaru kang padha ngrubah sapa Yahud berubah sifat dan nabi ing dalam sifat nabi ing sifatnya kanjeng nabi ngrubah fi Taurat ing dalam Taurat wa ayatul rajimilan ayat rajim kalau ayatul rajmilan ayat rajmi ge hukum ayat-ayat yang menjelaskan hukum rajam nggih wa ghairihi manan liyane karo-karone sifatun nabi lan ayatul rajmi wa katabu lan padha mencatat sapa alladzina ha ing ya ki mongko kabeh kowe mau ana sifatun nabi wa ayatul rajmi ala khilafi ma ing atase nulayani perkara. Maksud nulayani itu berbeda dengan kenyataannya lah ya. Unzila kang wis diturunkan apa ma yang ini kowe maksudnya ayat-ayat yang diturunkan oleh Allah dirubah oleh
ulama-ulamane wong Yahudi dengan tujuan kepentingan dunia. Mereka bilangnya ini semuanya dari Allah, padahal itu bohong. Bahwa sungguhnya mereka itu mengganti ayat itu tadi sudah saya ceritakan untuk tujuan kepentingan dunia. Sebenarnya kalau dipikir ya nggak apa-apa dunia itu dibandingkan dengan ayat-ayat Allah, subhanallah. Nah niku kurang acara wong-wong ulama Yahudi. Nah niku enten kisah. Oh jam 11 nggih. Oh berarti pun cekap niki. Buatan niki alhamdulillah pas ayat apa ini? وَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ وَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Amin. Lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa azimi sultanik. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Amin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li ahdabina wa liman ahsana alaina wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ya rabbal alamin. Allahumma ghafir. Amin. Khususan ila bahina sebutin wa zawji wa isafari wa zawjati wa zawjati wa amin. Ila almarhum Bapak Warsono bin Wili Kirama wa ila Sarifil Warsono ila Bapak Wili Kirama Ulam wa ila Bapak Warsito wa ila Bapak Al-Bah Safina wa hadiatan ila Ibu Karsiem dan keluarga besarnya dan berikut kita semuanya yang hadir di sini dan keluarga besar kita semuanya. Mudah-mudahan semuanya Allah Subhanahu wa taala diberi keberkahan kepada kita semuanya. Allahumma amin. Wa hadiatan ila jami arwahina. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufratin niran ya Allah. Allahumma shalli sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa takfirana biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyi'at wa tarhuna biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min al-khairat fil hayat wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa qalban khashi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan bida'in wa ma'budan. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sekian saya kula pasti iku kula boten napa nggih. Menawi enten pasti enten kesalahan kula nggih. Terutama kali keluarga besar Mas Mustafa nggih lan kali kanca-kanca sedaya kula nyuwun agungé Pak sami. Ngapunten nggih. Lan kula juga nyuwunaken nggih pangapunten dumateng keluarga besar nggih untuk kanca-kanca grup ngopi niki nggih. Ngapunten nggih. Ana kalepatanipun nggih Mas Mustafa. Nggih pastinya nggih mudah-mudahan saling ngapunten insyaallah nggih. 0-0 lah caranya nggih. 0-0. Saling memaafkan insyaallah khair ala kulli hal. Amin. Amin. Kesempatan saya kula wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.